Komandu halo impozisaun diviza ba membru Polísia Nasionál Timor-Leste na'in-tolu. Serimónia impozisaun diviza ba membru PNTL na'in-tolu ne'e realiza iha Komandu Jerál Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 9 fulan Jullu, tinan 2025. Membru na'in-tolu ne'e durante ne'e hala'o knaar iha Departamentu Lojístika no Departamentu Manutensaun. Iha mós membru na'in-tolu ne'e maka Ajente Xefe Polísia Roberto Lopes promove ba postu Ajente Xefe Polísia, no Ajente Xefe Cipriano dos Reis promove ba Primeiru Sarjentu Polísia, no Ajente Xefe Polísia José Belo promove ba postu Primeiru Sarjentu Polísia. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, iha nia diskursu dehan, serimónia impozisaun diviza ne'e bele konta kedas husi loron 27 fulan Marsu tinan 2025, no iha fulan hirak ba kotuk realiza serimónia impozisaun diviza iha munisípiu no unidade sira. Maibé membru na'in-tolu ne'e la partisipa momentu ne'ebá tanba kondisaun saúde la permite. Ita tiha ona sira iha laran ne'e, ha'u dehan kesempatan, kebetulan ohin mós hospital mate bisu. Ida-ne'e ha'u halimar, mas ha'u hakarak hatete katak komandu la husik nia membru balu iha. Esforsu tomak ne'ebé maka ita-boot sira fó ba iha instituisaun ida-ne'e, fó ba iha rai ida-ne'e, husi 2000, polísia ne'e hahú, ita-nia Estadu, ita-nia governu deside ita harii instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste, kontribuisaun ita-boot sira husi inísiu to'o ida-ne'e, mak governu valoriza, hodi realiza promosaun trajetória ida-ne'e. Balu sira parte komisaun, iha ninia rekizitu rasik, ne'ebé maka implementa ida-ne'e, mas ha'u hakarak hatete katak ida-ne'e rekoñesimentu ba iha servisu ita-boot sira-nian. Señór Lopes, señór Crispin, señór Crispin, ohin ha'u husu, tapi señór Crispin oan mane ida forsa. Nia David. Uluk majór, uluk sala sala memang servisu ne'e 2014, 15, sira operasaun mak servisu ne'e. Depois ohin ha'u husu dehan agora ba eskola atu sai tenente koronél. Señór Lopes iha jerasaun ruma, tama forsa polísia iha ka lae? Iha. FDT. Parabéns. Señór José Belo? Laiha. Laiha. Señór José Belo ne'e jogadór Ilhéu nian. Uluk kuandu tama Ilhéu, atu sira Ilhéu ne'e, señór José Belo joga, hasil ki'ikoan hela, sira. Ha'u rona naran, depois to'o tama polísia fila fali, mas, oh, afinál, maun José Belo, maka ne'e. Ne'ebé agradese ba ita-boot sira-nia dedikasaun, ita-boot sira-nia kontribuisaun ba iha instituisaun, ba iha rai ida-ne'e, mezmu ke ho kondisaun ne'ebé maka dalam komunidade ba bigona, dalam kondisaun moras, mas ita rekoñese para ne'e, ke ita-boot sira mai ho kondisaun diviza. Polísia nia dezenvolvimentu, progresu polísia nian nafatin konta ho ita-boot sira. To'o tempu reforma ninian, mós ita sei nafatin konta kedas tanba ita sarani hamutuk iha tinan naruk nia laran. Ha'u sente ida-ne'e de'it, ha'u dehan parabéns ba ita-boot sira, obrigadu ba família sira-nia partisipasaun, nafatin buat ruma, komunika ho ita-nia parte komandu, para atu nune'e haree saida mak presiza atu komandu para apoiu. Importante ida maka, ita-nia komandante misaun sira, sira saúde mós, paling saúde para atu nune'e bele tama matan ba iha tratamentu saúde ba ita-nia membrus sira. Obrigadu, i parabéns ba ita. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, Keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.